Nyob zoo na, hnub no yog ib hnub tshiab, peb rov qab tuaj rau ntawm teb no, peb yuav tuaj mus ntxiv pob kws na. Peb cov pob kws peb twb cog tau ib kiab lawm, ces peb yuav tuaj mus ntxiv saib nws puas tau zoo ntxiv thiab saib nws puas muaj nas khawb no na. Yog muaj nas khawb mas ntshai yuav ntxiv qhov ntev thiab. Muab lub thoob no cug ib qho dej na, cug ib qho dej tso, dej twb yuav tus lauj ib chim. Yus los no ces yus ho tau ntxuav tes, ho tau haus tej na, ib tsam dej tus lawm no. Puas sab koj paj? Nce nce toj tej teb no deb deb mas sab sab kawg li na, tuaj txog mas lim lim kawg tawm hws lug, ib tsis tshom tej ntub tag mas, nce toj xwb mas sab kawg li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog nej leej twg ho nyiam no los ho pab txhawb dej siab rau wb thiab na. Ib zaug no peb tuaj ntxiv na, tuaj ntxiv peb cov pob kws tuaj txog kiag ntawm teb no ntag na. Tuaj txog kiag ntawm teb no ntag. Peb cov pob kws tuaj luaj no lawm. Tuaj luaj li no, tuaj luaj li no tab tom zoo zoo ntxiv ntag na. Ntxiv ntawm no lawm pem no na. Npaj ntxiv pob kws puag nram no na. Npaj ntxiv pob kws puag nram no. Tshuav ib nyuag qho no, hnub ib peb cog cog noob tag lawm, peb tsis cog ib zaug no tuaj ntxiv ob tsob no. Tshuav ib qho puag tom kaum thiab ib ntsis mus mam ho mus ntxiv na. Nkauj daum quaj ziag qees tim hav zoov no tuaj, puag tim pob tsuas no tuaj lawm. Me noog quaj ziag qees tim no tuaj na. Xav mus tua nas puag tim cov hav zoov no xwb. Peb ntxiv txog no lawm. Ntxiv txog no tuaj zoo kawg tab sis yog nas khawb xwb na. Ntxiv tej tsob nas khawb xwb tuaj zoo kawg na. Tuaj li no, tuaj tej qhov zeb no, tuaj tej qhov zeb no haib kawg li. Peb tuaj mus ntxiv tej tsob uas nas khawb xwb na. Cov nas tsis khawb ces twb tuaj ho loj dim. Twb tuaj luaj li no. Tuaj luaj li no tuaj doog diaj no. Tej tsob luaj li no. Tuaj ntawm no ua puag pem no tej qhov zeb no. Tej qhov zeb cog pob kws mas pob kws zoo zoo li tab sis mas yog muaj muaj nas khawb li xwb os. Tab sis mas ua pob kws, pob kws tsis tshua txawj tsuag na. Peb ntxiv ntxiv pob kws los txog qhov no na. Ntxiv ntxiv los txog qhov no. Qhov qhov zeb li nas khawb khawb heev kawg li. Pob kws tuaj zoo zoo kawg tsis sem kiag ne. Tab sis yog nas khawb khawb li xwb, peb tuaj ntxiv cov nas khawb khawb xwb. Tej me pob zeb pob tsuas no lawm tod mas nas khawb khawb kawg li. Tsis muaj zoo av lawm, yus niam yus txiv lawv yog tub ntsuag thiab xwb ces tsis muaj niam muaj txiv mus ua tej me teb zoo av ces tej teb zoo av luag tej muab txeeb ua tag ces yus tsis tau teb ua ces yus ua tej me qhov zeb no xwb, muaj muaj nas khawb heev li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tej me qhov zeb no yus lam khawb, cog tsob puav pob kws ua ib cim noj ib cim xwb tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntxiv los txog qhov no na, ntxiv xwb mas nws sai sai li na. Lub hnub tuaj txog puag saum no lauj. Tuaj puv ntsa tag nrho, me dab laug ncauj daum quaj zeg qees, me noog quaj zom zaws lawm. Vajtswv yog tus tsim lub ntiaj teb, tsim tej me toj roob hauv pes li no ntsuab xiab xiab, me noog dab laug ncauj daum quaj zom zaws. Lub neej toj siab no mas hnov me kab noog quaj zom zaws. Tuaj txog tej no mas xis nyob kawg li na. Ib zaug no peb ntxiv los txog qhov no na, peb ntxiv ntxiv los txog qhov no ces tag lauj, tag peb cov pob kws lauj. Ces ib zaug no peb yuav mus tsev lauj. Ntxiv pob kws txog qhov no tag ces peb yuav mus tsev, peb yuav mus tsev lauj. Tshuav vauv nkawd cov na, vauv nkawd cov nyob puag tom no, cov tom no tseem tsis tau cog, ntshe hnub puav mam li tuaj cog, yuav tau tuaj nrog nkawd cog thiab lauj. Es tsob pob kws puag pem tej taw zeb no, nws muaj muaj taw zeb li no mas nws muaj muaj nas na, nws muaj muaj nas mas nas thiaj li pheej khawb khawb heev li. Khawb khawb, nas khawb khawb tuag li no, nas daus daus noj tuag tag li no na. Nas noj noj tej tsob no tuag tag, nas muab khawb noj tag tshuav ib tug nyuag xwb na. Khawb khawb tej tsob no, khawb khawb tshiab tshiab ntag na. Ib zaug no peb ntxiv ntxiv tag ces peb yuav mus tsev na. Tab sis kuv coj peb los mus saib peb cov pob kws es nas khawb khawb saib zoo li cas na, tso tsoom phooj ywg sawv daws tau nrog wb saib na. Nas khawb khawb, nas muab noj tag kiag na, noj tag kiag zoo li no. Noj me nplais pob kws daj vog. Tej tsob no na, noj tag kiag, noj ua pob kws tuag tag qhuav tag no na. Tej tsob no na, noj du lug na. Pob kws muab lub me pob kws dawj kiag los noj, me nplais noj tag huv si na. Thiab tej tsob no na, muab dawj noj tag huv si lawm. Tej tsob no thiab na, dawj noj me du lug, pob kws tuag tag. Tej tsob no thiab na, noj tuag tag tshuav ib tug kiag xwb na. Nas ntawd mas khawb kawg li na, no mas khawb noj du lug, khawb noj du lug tej pob kws qhuav tas li no lawm. Tej tsob uas nas tsis noj mas nws mos mos nws zoo li no na, zoo nkauj kawg li na. Coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws los saib peb ntxiv pob kws tej nas noj noj los xaus li no xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj na, sawv daws nyob zoo na.